Nii, tere! Ma räägin hästi praktilisest mikrokraadist, mille loomisel me oleme pidanud silmas seda, et Eestis tuleb erinevates kultuuri- ja noorsoode asutustes tänapäeval teha tihti tööd kogukonnaga. Ja tehes tööd kogukonnaga, tõenäoliselt olete ise ka märganud, et on suurenenud surve kirjutada erinevaid projekte ja neid projekte ka läbi viia. Selles mõttes see sama mikrokraad aitab teil aega kokku hoida, sest ei pea mõtlema või ei pea leiutama sellist jalgratast selleks, et seda projekti kirjutada. Teine põhjus, miks tasub siia mikrokraadil õppima tulla, meil toimub õppetöö kahe semestri vältel koos üliõpilastega. Ja erinevalt ühe või kahe päeva pikkustest koolitustest on teil võimalik siin õppitud tõesti läbi seedida ja rahulikult süveneda. Ja kuna me kasutame õppetöös ka erinevaid meetodeid selleks, et luuagi õppijate endi hulgas ka väikeseid praktika kogukondi, siis see on kindlasti ka üks koht, kus on võimalik kohtuda teatud mõttekaaslastega. Nii et kindlasti soovitan siia õppima tulla.